Peb tug me nyuam npua. Puag thaum ub os, muaj peb tug npua, muaj npua hlob, muaj npua ntxawg thiab muaj npua yau. Npua hlob siv quav nyab los ua nws lub tsev. Npua nrab siv tog pas los ua nws lub tsev. Npua yau siv pob zeb los ua nws lub tsev. Muaj ib hnub ib tug hma tuaj txog ntawm lawv tsev. Tus hma khob qhov tooj nrawj nrawj, ces nws hais tias, Me nyuam npua, me nyuam npua, qhib qhov rooj rau koj tus qhua. Ces npua hais tias, Tsis qhib, tsis qhib, yeej tsis pub kuv 40 tsaim los rau koj yom. Yog li ntawd ces kuv yuav tshuab kom koj lub tsev vau kom tag. Ces hma thiaj li sib sib zog tshuab. Ua nws lub tsev vau hlo, npua hlob thiaj khiav ceev ceev nws rau nram npua nrab tsev. Ib pliag hma los txog ntawm npua nrab tsev mas khob qhov rooj nrawj nrawj thiab hu hais tias, Me nyuam npua, me nyuam npua, qhib qhov rooj rau koj tus qhua. Ces cov npua teb hais tias, Tsis qhib, tsis qhib, yeej tsis pub kuv 40 tsaim los rau koj yom. Yog li ntawd ces kuv yuav tshuab kom koj lub tsev vau kom tag. Ces hma thiaj li sib sib zog tshuab ua nws lub tsev vau hlo. Npua hlob thiab npua nrab thiaj li khiav ceev ceev mus rau nram npua yau tsev. Ib pliag hma los txog ntawm npua yau tsev mas khob qhov rooj nrawj nrawj thiab hu hais tias, Me nyuam npua, me nyuam npua, qhib qhov rooj rau koj tus qhua. Ces cov npua teb tias, Tsis qhib, tsis qhib, yeej tsis pub kuv 40 tsaim rau koj yaim. Yog li ntawd ces kuv yuav tshuab kom koj lub tsev vau kom tag. Ces hma thiaj li sib sib zog tshuab, tiam sis nws tshuab npaum li cas los lub tsev pob zeb tsis vau li. Hma thiaj li xav seb yuav ua li cas, ces nws thiaj li nce rau saum qaum tsev thiab npaj yuav nqa ntawm lub qhov cub ntev ntev ntawd mus. Tiam sis cov npua twb hnov nws nqe los lawm, lawv twb rauv taws thiab haus dej lawm. Thaum hmo nqes los txog, cov dej ntawm kub nws pob tw mob heev li, hma thiaj li khiav tawm ntawm cov npua lub tsev thiab khiav tsis saib qab li. Tas li no lawm xwb. Please like and share. Thanks.